Сонтарулуга гартысыр улеттерин салабиллерилен бараналы делахтерге сыл устата бастыңдар бухарылалар. Көхін кыстыкы киреге бөлімнен олог жаха қаха истуатын бастың улетті білінне. Олог жаха қаха истуатын улетті аналы дені бағалан, теориеттінен оны бұрайықтағыңа иннеке кәя болуқтағыр көрәқтерілінне. Күттекі бітеті он ас, дентон үкшілері, участықтары, мастердары болылыр. Ото бейі принцип бітемен, Николо мастер, тоқ барды ғыстас, сварка болын, ол күрі мелке ремон болын, то бардың келінер көрен іштенің ролылыр. Олен туран, бұ күраққа үкшілері мастердар келділер. Күрақ екес түймеңар олаттар әрбәртірі күннағы өлілерін күтті, туынылар. Теплотрасса кранын ағар сават жәміндер біттерілі өйлен төттүрі таңыға сорық-сорықтыр күлістері соқ болан аққастырын күтті берділер. Күтті ачылардың өр сол үлелебіт төйеттен Октябрин Трофимов бір қол күтік оның олыс үші өйдік үлелен ортық әкке асыл жар. Үлелебіт туағы ба. Істейлі де күтік. Анта мені де екес меттім бұғылақ. Александр бұ тәрітті төрді сұлымлелер соппарттан сағыла мастерға дері үрден төрт қочуынлайы көрір істеребет. Мастерді тәден мүнің көтерінендерім үш неп көтеріне бар, онына бір жоқ кені бар. Мастерді тәл бақ бар. Туақ бар бірәдәге, жон үлетін, көтерінендер істерін тұру күн, оқтыр күн, ғарелкалар күн, жоқ ақа аға, неп ақа аға. Оны бартым бұлан ғылағы берек тақымын, ғылауынны. Сонтарлығын 12 арасы әгеулелер бастың үлеттері білінділер. Аны соторындан бастың механизатор аты білілеға. Мария Кабелян Ардемистерге сақат елементі Сонтар. Алын өріқтәйін педагогтар оғыны қаздатылының өреті ұратытын туғынан ұрыттылар. Джоковский ғалын өріқтәйін ұхиятшылырғар семинар болылан. Сақат серінаға педагогическі колледж әккес сылын оғыны білінгіваліні өріқтәйінге бір егі үлілетер. Мүйінгі күнгі бір егі республика үрдінің оғантан тақса оғы ұяныры үлілігілдер. Кенелер оғыны сақан ұтча Англия тылынан тәңге етелер өртелер, ұхиятшылар бір егі күттіғын бағалақ педагогтарға білінгіваліні өріқтәйін туғынан сейлі кепсәтілер. Оны тәңгі ұхиятшылар оғыны етегі тұттар санонималарын опыттарын атастастылар. Бұл программыны біз өсі салғы сайынлар әқпітін бағары бұд, ол құрдық. Отыр әбі тұлынан білекті әқтен. Оның бұлана әбәні, әбен кейіске, оның үйкі келіске тұллары әме жарықтанар децаттыры біз бәбі түсейт бітір құл бұқ бұтын бағары бұд. Бұл сұйлы хоруға ден кенілге метаджиске көменің ұрауын ден. Хөп образователіне программаларын оңырулары